AIFAESA kontinua halo inspesaun ba atividade ekonómika sira ne'ebé kontra Dekretu-Lei númeru 28/2011 no Dekretu-Lei númeru 43/2023. Kinta semana ne'e AIFAESA kontinua halo inspesaun no fiskalizasaun ba estabelesimentu Burger King iha Timor Plaza no fatin han iha área Formosa. Iha inspesaun ba Burger King, AIFAESA konsege deteta produtu hanesan na'an estragadu ne'ebé Burger King kontinua rai. Aleinde ne'e, AIFAESA mós taka fatin han iha área Formosa tanba la iha ijiene. Hafoin ekipa AIFAESA deteta produtu sira ne'ebé estragadu, ekipa rekolla produtu estragadu hirak-ne'e hodi asegura nune'e bele halo destruisaun. Antes ne'e, AIFAESA taka temporária ona atividade ekonómiku kompañia Padaria Brazão tanba kontra dekretu-lei rua, hanesan Dekretu-Lei númeru 28/2011 kona-ba komersializasaun no Dekretu-Lei númeru 43/2023 kona-ba ordenasaun. Ekipa kobertura, GMN.